Selamat datai ngagai channel Ridwan ianya channel YouTube. Nyadi aku ka nusi siti cerita, cerita tu amai chali ke bulan enda chali. Nyadi jalai cerita iya baka tu. Nyadi sida tu lima iko sida iya raban deh sekaban deh. Nyadi sida lima iko tu deh ka bepekit, bepekit nyelam sapa paling lama. Nya tadi. Ka meh sida iya. Udah nya tadi peda siku nanting batu ba iya batu tating. Mit ka ari buah-buah. Nya ku dei ba tebing dia deh iya. Nya ku siku ke dulu iya. Laban kitai ka pekit eh. Pekit sapa nyelam paling lama ku iya. Aku nyamai ke ngena batu, ku iya. Amai endang belepu lagi. Amai ke tan agi. Tan agi seput. Ku siku ke dulu nya. Kita ku utai iko nya. Nya pejai ku dei tangkin ba punggung ku dei batu. Batu tadi kita kita ku dei. Iya pun lalu merap batu tadi lalu tejun kediri sungai kin. Tejun. Nya ku dei. Enti sida pansut enda ka pansut. Enti sida pansut enda ka pansut. Apu ku sida iya pai iko tu. Manah ka laki tu nyelam. Bro pansut pansut. Sida empat dini ka pansut nya. Dini batu tating ba punggung dini nya alai enti pansut nya. Udah nya tadi ngalah siku tu. Apu meh lama tu ku iya. Bapa ngiga batu sama mesai tadi tating ba punggung iya lalu tejun. Antai pasut enda pasut antai pasut enda pasut. Mina berani merebuk aja pasut ari nama nya mua ai tadi tu. Apu nah amat nakal iko tu ku iya ida ida tiga. Udah nya siko pun sama nating batu. Tejun ke sungai baru. Nyadi tinggal dua iko ari amat lama sida tiga tu. Kai pansut pansut mina merebuk aja ke bisi. Tu apu ngalih tu lagi ke siko. Siko pun sama natai batu lalu tejun ngagai sungai. Laban siko last eh. Atai pansut ba ke pansut atai pansut ba ke pansut. Ama naka sida empat tu nyelap. Enggai pasal pansut aku enggai malih ku iya. Nya meh tetuai ku dei. Lalu natih batu ba punggung ku dei iya lalu beterjun. Dini ne atai pansut enda pansut ti tating enggau batu mesai punggung ku iya ke ni ka. Pansut ari ai. Nama penyadi sida lima iko ke deh? Mati lemas. Dini enda mati lemas laban enda ulih pansut. Tegal mati bantu. Nya meh jalai cherita iya.